Oke, selamat jumpa kembali. Nasi. Oh, makan dulu. Mabuang karena aku sudah oke. Kau ini soal lo nana ya. Paling. Sini, Nenek, aku mau enam. Pemen, pemen.